se isto nešto zove. Ne sam znao da sam tražio nju. Ja i neki šampion finala večeras. To se ne radi prvo tekst, pa onda melodija je naopako. Moje mišljenje je da je 1000 puta komplikovanije prvo napisati tekst i onda, brate, to uklopiti u muziku, osim ako nisi reper. Ja moram na beat, pošto ja, ono što ja pričam, brate, to je pričan za taj beat. Kao kad, brate, ko ćeš napraviš paprikaš, probaš da izdistaš luk i onda ide ono drugo, razumeš? Beat je luk preko kojeg ide sljedeće i sljedeće, razumeš? Ali ona voli mene i na story, ali nikada je ne gledam story. Ona voli mene, ne nema story, ali nikada ju ne gledam, ali nikada ju ne gledam, ali nikada ju ne gledam story. What the fuck are you talking about, bitch? Yeah. Nikada je ne gledam story. Kontaš za marketing, kontaš? Nikada je ne gledam story. Kada je vidjela, rekla im spori. Ali ne znam da ne gledam story. Kada je ne gledam spori. Ali kada je ne gledam story. A ne znam da je break, but sorry. A ne znam da je break, but sorry.